Lungdamna Lai Siangtho, John a lian 20, a neu 1 pan 2, 11 pan 18 ciang. Nipi kal a ni masa ni zingsang tung khuamial laipi-in Magdala khuami Mary hanah va hawh a, han kongkhakna suang kilikhiasa a om a mu hi. Tua ahih manin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipipa kiangah amah va tai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Ahi zongin Mary han pualamah dingin a kap hi. A kah kawmin kunsukin han sung en a, puanpak silh vantungmi nih Jesu luang a kisialna mun, a lukhungah khat, a khekhuan tawah khat a tu a mu hi. Amaute in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Mary in, "Ka Topa lakhia mang uh a, koi-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi," a ci hi. Tua banga a gen khit ciangin a nunglam a kihei leh a nunga ding Jesu a mu hi. Ahi zongin Jesu ahih lam thei lo hi. Jesu in ama kiangah, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dong hi. Mary in amah huancingpa sa a, "Sia aw, amah na puakkhiat mang ahih leh na koihna kei kiangah hong gen in, keimah in ka va la ding hi," a ci hi. Jesu in, "Mary aw," ci-in sam a, Mary kihei-in Hebrew kamin, "Rabboni," ci-in a dawng hi. Jesu in ama kiangah, "Hong len kei in, bang hang hiam cih leh ka Pa kiangah ka kahto nai kei hi. Ahi zongin ka sanggamte kiangah va pai inla, ka Pa ahi note Pa, ka Pasian ahi note Pasian kiangah ka kahtoh ding thu amaute kiangah va gen in," ci-in a sawl hi. Magdala khuami Mary zong va pai a, "Keimah in Topa ka mu khin hi," ci-in a nungzuite kiangah gen a, Jesu in ama tungah a gen thu khempeuh amaute a ko hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.